Poslušajte i ponovite sljedeće izraze. Un jam vlajut. Te je motra ime. Këta janë nëna dhe babai. Ne jemi familje. U prethodnim rečenicama označili smo oblike glagola Jam, biti, koji se menja nepravilno. Zbog toga njegovi oblici moraju da se nauče napamet. un jam. Ti je. Ai është. Ajo është. Ne jemi. Ju jeni. Ata janë. Ato janë.